Tere! Vaatame nüüd, kuidas hulkliikme korrutamist üksliikmega rakendada sellises ülesandes, kus on vaja avaldada hulknurga ümbermõõt. Meil on antud kuusnurk, mille küljed on antud hulkliikmetena. Ja tahetakse, et avaldaksid selle kuusnurga ümbermõõdu ja arvutaksid selle väärtuse pärast, kui A on 4 cm. Nii. Ma tean, et ümbermõõdu leidmiseks ma peaksin kõik 6 külge kokku liitma, et hakkan kuskilt otsast minema ja muudkui järjest liidan. See oleks üks võimalus. Teine võimalus on natukene vaadata ja näha, et teatud hulkliikmed mul siin korduvad. Lausa 2 tükki on sellist, et seda 3a-5 on 3 tükki ja 4a + 3 on 2 tükki. Ehk palju kavalam on kirja panna see ümbermõõt niimoodi, et mul on 3 × 3a-5. Sellele on juurde vaja lisada 2 × 4a + 3 ja siis veel see 2a-1 ka juurde. Et niimoodi ma olen oma 6 külge saanud kokku liita. Palju lühemalt kirja pannes, kui kõik nad eraldi kirjutada. Aga nüüd ma pean seda asja natuke lihtsustama ja nii nagu ikka lihtsustamise puhul alustan sulgude avamisest. 3a × 3 on 9a. 3 × -5 on -15. 2 × 4a on 8a. 2 × 3 on 6. Ja selle pluss 2a-1 kirjutame siia lõppu. Edasi me peame koondama sarnased liikmed. Selleks joonin jälle alla need, mis on omavahel sarnased. A-d on omavahel sarnased ja arvud on omavahel sarnased. Nii. Kasulikku on mul liita kõigepealt 8a + 2a, sest see annab kokku 10a ja 10a-le, kui ma 9a juurde liidan, saan 19a. Ja nüüd arvudega alati ma võin alustada positiivsest arvust. Sellest +6, ei pea -15 alustama, et see on esimene. Nii, 6 - 1 on 5 ja 5 - 15 on -10. Ma olen selle ümbermõõdu avaldanud A kaudu, et see ümbermõõt on P võrdub 19a-10. Ja nüüd arvutada selle väärtus, kui A on 4, ehk järelikult see ümbermõõt on 19 × 4 -10. 10 × 4 on 40, 9 × 4 on 36, 40 + 36 on 76. 76 - 10 on 66. Selle ümbermõõt on 66 cm, kui meil on A on 4. Kui A-le anda mingi muu väärtus, siis see ümbermõõt on ka midagi muud. Head harjutamist!